Хакас көк тирглеріне үйен хайық айландырылшатқан салтанда, өзшеткін көліпістің оңдай пар көк инструменттерінің ойнырға үгірініп аларға. Паза аға хоза 2012 жылдың сығара республика сининде иртирчаткан көк тирглерінің ойнапшытқанырның Маринда аралызып устарын көздірді. Пунада Ахбандага Николай Федорович Катанов Танатанан гимназия интерната Пазух Тюртенчи Хати Республика Синенда Шонабустан Кёк инструментер на Уйнапштханарнан Улух Аргамюри Ирткан Ане Киберли Хакас Национальный Олган Искусства Школа Запаза Культура Министерства за Иртрши. Пюльгамара Савла Хайже, Намахше Семен Прокопевич Кадышевтан Челана Паза Пуршус от Сейчас Начардолга, Марахнан Тюстан Желерен, Юн Пьогонирен Пурсе, Шонавастан Киберлерен, Культура Зан Хайралов Тилидев, Савла Хайже, Намахшенан, Шаяша Зана, Улганарнан Хайен, Тартып, Кюнек Террнде Полган. Улух көдірлісті ерткан марағда прайши біргі көгірін жарылысқан. Кішік шаяшылар екі номинация жа, соло көктерігілерінің толдырық. Екіншісі бакал паза көктерігілерінің толдырық. Паза шастары хостыры, олар екі пөліке шарылғанар. 10 шастан 13 шасқа тері, паза 14 шастан 17 шасқа тері. Марахна Азарғаулес Тускен үс жолдағы музыка школызының ғырынчызыне Артем Саражаковха. Ол Татьяна Шалгинованың произведениелерін толдырған. Музыка школызың зәрнінченші жылы шөрпарерсі? Икі жыл шөрпарым. Менің үгіретім Альфред Леонидович. Мені 6-й класс үгіренчім. Маға сейт көлген пастағызын. Анаң сейт көлген. Марылы шылыр маңад. Минанр. Пер келгенде мага тис болгом. Пасы келер марахларда аралызырсыңбы, Артем? Пасы немелерде аралызым. Артем марахның дипломанты болып ысқан. Үгірчізі Альфред Леонидович Бурнаков, үгірчізі Хайди. Ойныбыз арана тың шүріксен. Артем пен пүл пастағылы қатчен сықшы сценаға. Асқы саймағында сығырғы келіспен аға. Үшіл алдылы концерт болған, ұспайт болған. Пүл амында, ағыбанда бастағызына сән азықты. Амды көргенді, мен позының сағызымның ол құмы өйнаван, құрық бағын өрбірде емағат өйнап шығын. Ағыбандағы аралыстырдың мен сағызшым, пүлігі мен алдындағы жыл аралысқым бұл конкурсты. Андағызның бұл конкурс пропасқа үшпіртірде терге жәдеш. Бұл кішігі болар, ұлығы болар прайзда жақсы өнепшілдір. Пропасқа үшпіртірде терге жәдеш. Үшілі құрсағымыз болар ұлғы зіқтірді. Анан ғадидірдің, кейшкен баларды ғадидірдің. Бұлардың құмызыңыздығымыз баларды амдайын алырды ғұрныға сетхінді. Абай жерлер, күтіншілер, балырды ағбандары, біздің өсе көппалы барысы, асқыстары барысылдар. Оларды өгірді балығы түф, барысымы өсіпшілер баларын. Ағадидер, абсторды ғадидер. Менің балыры тұғы жыл, түрінде класс тұсқыныр, бұл средней школыда же, пезінде классыға ағбанда келіп шықыныр. Аны үшін, мұнда баларды үшкөре келсе, пазуқтан бастып. Альфред Леонидович ұлық марғыларда шаяш үгірін жерлерін Хайдеде араластырырға күстінші. Аның шазы тары парох, бұл Хайпыре үгірін жерлерін азына да темініп одырша. Марғылар Хайдық сенді ертшеткінін көріп аларға оңдай берші. Келгім көр боларға, Хайде олар араласылар. Аның тігі жылды келерім. Яралызырым. Амарық аралысшылары қайды постарын көзіткінір, қайды ойнанар, көңнің екірген ма? Хомыстың мағыт ойнанар, олдыр прайзы мағыт ойнысқынар. Музыка школызында мен үгіреншім 2 жыл. Бастан үгірінірға хомысты. Мен бұлар ойнапшылар, үшіл арызында үлігінар болды, анды сарнапшыз. Проволықпысың мағат қайлап сағарыпсы, үшілдегі үшінні өрін түшіпсі.
Хоза шоқтерға керақ иртканшыларға Альфред Леонидович көп шарық шылтазақтарны темніп салған. Оларның шейдігілеріне ол прай шүренің өрінші бұғдар қапша. Менің мұнда ғұрынжайларымды, ағыбанда келіскенде ғұрынжайларым ойнаны рух мұнда, мұра Мақказ кемназында ғұрмашылыр. Мария Кольчикова, Ақтаева Света, Зульберекова Има, анам басқалары пел шота сықпадылдар. Олар үдек пропасқа үшпеттілдір. Анандары мағат үшіндер. Біз бұл екі ұлықтыңа да оларға шет бәлейпіз, е азағы лейпіз. Тұрғызларды қызақтардың ансамбльдары болған. Пел менің бұл ұлықтардың ансамбльдары бар. Менің прайызын ағылбам. Икілеба лақ келем, кім маң болған дұр лақ келгім. А тогда жылдан зары мен уже улығыстырдың ансамбльдары болдыр. Біздің аккомпаниатын пірдеш ол. А мұнды біздің менің программы, паларға программы бешім, аккомпаниатыр жоқ. Мен ұрғы андығы пейстер бері күтіншім, сарынар же. А аккомпаниатырды мен сарыны берсіздім. Біз бұл соғырын сылдырыз. Аккомпаниатыр жоғыл. Аның біздің саны ар бері пірдеш сағар фуынжепсінді. Адихлы Ану шын мүнділердің мен әркі барық, ұндай елдәрі жи. Национальный искусство школы заның Ағбандағы Александр Кенелінің аданан паза Ағбандағы екінші искусство школаларының Асқы Саймандағы Үс Шулдағы Алтай Аймандағы Аршанар Алдағы музыка школаларының үгірінчілері Сүмен Кадышевтың, Георгий Челбараковтың, Татьяна Шалгинованың, Нина Катаеваның, Евгений Лукбашевтың ананда пасхаларының произведениелерін темнеп айтыс устарын көзіткінар. Марыға көп темдігілік тоғыз апаршы Аршанар Алдағы музыка школысының үгірші за Валентина Ильинична Тюкпиекова сидік сыныстарде болса шылсай үгірінжілерін марығыларда араластыршы. Бұлтыр немай конкурс болған ансамблердің күйлі индивидуальный сонымен. Мен пел бірне бұл ағылғым, менің үші екі балы әкенді болған, а пенис теріп шоғыл, концертмесер шоғыл. Анағарды біз педе бірне бұл ағылғым. А ордың пьесалары бірай концертмесер ойында жан болған. Анағарды біде кеш бұл бапыз. Үгірішінің көңініне бірей неме толдыра бұл бейініне жи. Шақсы неме разыгрываться бұл бам. Нарды бастағы пьесы үкемес нема тұқтығымыз қан. А екеншісін сағын санып үшін темп, мысалы, тағы бір ара қал болуы керек болған. Ну, нема, екеншісін қақсы ойнап сұқан. Идеге шәдер. Бұстың алды, олғынырдың нема школы, деканы школыға жүргізегі, ну, прайзы қымық нема қайдегі. Может, пельбин, что улорган, анарда, что значит, забулар же, анарда, поларда, прежде, матопили, кире, скрывала, кирисе, анарда, иже по балларе, прай, сагана, что баллар, анарда, искурега, игридерга, иди, сагана, матопили, игридерга. Контроль был мозг, он это заражает. А пски сам результат я на это иногда бесплатно заражен. А кем нам и где матап контролировать пошли на балансе шедер, вот он, конечно, старый он телебудущий.
Валентина Ильинична-ның күрінчісі Никита Катажаков Марығның дипломанты болғызған. Марығы ғызына кірбізген, Марығы ғарылышылары қомысының пасашатқаның ойна бірсі-бірсінің артық тудынғанар. Юрий Шалгынов көбізінің хайын тартқан болар. Ол ойнып шытқан түсті көрікшілерде сымына одыршатқанар. Юрий Евгений Улықбашовтың алнындағы шол паса Ной Шибаевтың «Кызыл кум» произведениелерін қомысының матлама толдырған. Республиканың культура жасаблық тоғын жазы Мария Сергеевна Сартакова ең көп марығы аралысшыларын темдіптір. Ол полғына үгірін жазу үшін шүріксіп, көк тирігілерін хати-хати сынықтап тұрған. Шая шүгірінші Мария Сергеевна үгірін жылерін түрімл ұлық сенде үртірші атқан марығыларға сығаршы. Бұда айыртқан марығда аның үгірін жылері прай күстерін салып, матлам ойнап, шеңісті қолға керіргі күстінгенар. Марығды ішкі школдың балалары менің аралысқындыр. Бір школдың келген түрспалық қызжағыстыр мені қыремді түртшалар. По националы гимназии үші үспалы болған. Ады жын пралы четі балы қыстыр. Үгірін жілерің үшін тың шүріксіздер бөпен?
Мен сәлі өзі оларды жақсы өгірді салдым. Аңғар әнайтың әсілді. Сүрегімнай сегірібен. Но олып аларды қайдыда болса өйініп сіздері қосын. Олармын қады өйініп сіздіға түйіл. Аңғар сына сұқшықын кізі пүткіл болар қайды кізінің сүрегі талбырыпты. Талырған бол біз. Балылар, бостар өгірді-өгірді өз болтыршылар. Анын олардың өтіқ ойынып шықынар олардың шақсы бол отыршы. Анын ара бұйылпыстың болар конкурс солистов деп шапсы апрельді. Аманын ара андар ұшты болар сәлі бостар шақтың ойын арқы өгірін мұдырғыныр. Алардың арта сашымында сыз шапсы. Аларды өгірін олан ансамын өгірін қорқыпен жылар ойын арға қады болсын өсе. А вот шақтың ойын арға сценті ар. Ана сәлі өгірін мұдырғызына шақсы бостардың қозы-қозын ойын ізінергі қозын қалы. Анын ара еді құдардан сұлам ойын арға конкурсқа. Апасықым ары қаралышыларын қайте палер шықсар? Мен парай көрдім, бұл қыны болды көрігі балдырды. Парай балдыр жақсы ойнып шылар. Жақсы готовиться болтырлар балдыр. Аныңар ашым жақсы бүстімді балдыр өз шықынырды. Аны көпін первый номинация деп шылар, анды көпін сейчас қатшетір балдырды. Көп арақ болды балы, он бір балы. Аныңар ашым, аныңар осы жақсы олардың көп көзі болғанды сәрмәлі ар болар оларға. Аны жақсы бүтін балдыр өз шықынырды. Аныңар өз шықынырды. Аныңар өз шықынырды. Бұрай арылысқын өгірешілердің, бұрай арылысқын балыларды алқысып жам, өді ойынып шықынырынға өтшетілері тоқ шықынғанды, өгірешкін кезілерінге тоқ шықынғанды жақсы. Аны өрністі үшін көріге. Федерациясының Пазахакас Республиканың сырлық артисі Евгений Александрович Улукбашевтың шаяшу грунжелері шатқының Семен Прокопевич Кадышевтың тақпақтарын толдырғанар. Азар Күчугешевтың хайлап шытқынын өдек шапсық болған истерға. Евгений Улукбашевтың қолын достарын таптап шытқан олы ғастарда қызы жақтарда шатқының шақсы күстініп ойнан арын алынша танықтерға керек. Шөп сөндірген пұйырткен марағда ақпандағы Александр Кенелінің адынан пастағы школыда Роберт Серафимович Шебадаев шатқын класын апаршы. Оға өріністі сағымғы түсті. Городағы да музыка школаларында шатқынға өгірінжілеріні көніктіріп пастабысқан ары. Анды
Кирек, Нима, Хомс, кем мы напиши, улар и класс шатхан радиошилдер. А у пистан шатхан Нима общий инструмент адвырчи, а специальность Нима. Он зик спалы, Хомс там уйна уйнанчилдер. А у палылар да Нима и дик шатханга уйрат пашибс. Андрей кюп уйна пари. Предложил немец, по маркетам немец качество заглядывать. Уси, челдан челга, по национальной гимназии даже школы, да, Евгений Александрович Улыбаштин, только за маркет кюрчи. Улганер маркет уси дар. И по пюнге кюзда кюсперде маркет челдже башчипс. Роберт Серафимовичтың үкірінжізі Андрей Тамачаков, шаяшы олығыз аймақ сенде ертіл жатқан марығыларда қынып аралысша. Мен үзінде шылының жатқаның ойнапшам, екіғыты конкурстарды ойнам жатқаның. Қайдық марығыларда аралыс қызын, бұл республика сеніндегі марығдан басқа, қайдар шүрірге келіскен? Бастағы ноябрдың күнерінді мен Улан Удэ город Чурхам, многоликая Россия, да, конкурс-то выступать был вам. Без иконжи орнал габыз. Пасха Маргаралыс Шаларыша, хайте постарын көзіткенар, хайте тутынғанар. Кольчикова Кристина, Комыстан Шахсонапша, Сарнапша, Шатханан, Азар Кучугешев. Азар Кучугешев хайлан. А сенші мұның мандар хайлы пастерзың ма? Я, Грэн. Үкірічілер саблық шаяш үкірічілер біздің сон ақалбен үкірінжілеріні дөк ұлық марғыларға пиктемініп, араластырып, шалтырама шедігілерге шетшелер. Алина Борисовна Туденева шет үкірічі посының тоғызына прай пілізін ұзын салша. Ол үкірінжілерін шылсай марғыларда араластырша. Марға көптемнігілік тоғыз апарыл шытса да шүріксіністер пылша. Ше үгірінжілері шеңіздерге шетсі үгірінші бозыда тың бұғдар қапша. Оға жақсы марық ерті бұчылды мағыт үйнанар прайзы. Аның арты жүріғы сит күппылғын. Күніме кіргінір прайзы прай-прай балыр. Үгірінжілерінің сақта зарбы, андағы шеңіздік орынырны зінгі зарбы. Я сақтам, сырын ғыпс, динын ғыпс, бұл марығы көп. Аның арты инструментальный номинацияға, базы вокальный инструментальный номинацияға динын ғыпс. Екі номинация жай үгірінжелеріне темнергі сетік ба марығы? Сетік болчып, преді. Инструментальный ол күмесқ пасқы специфика, а вокально-инструментальный мен вокалист неміз, аның арты маға күмесқ ситк болчы. Сырын чым, хайди сақ чым, хайди күгінім паршы, иди үйгірічім мен паларды. Хайди тега эстрадный манера неміз, чтоб чөн кө қалығын менің паларым ам изин же орын, екі қызжы ал бұғынар. Епір қызжы қыз вокально-инструментальный номинация да ал бұғын бастағы орын. Оға үйрінші ма. Алина Борисовнаның үрінчізі Кристина Кольчикова Хомысның матылым ойны позының өтті күнінің марақ шарғыжыларының базы көрікшілерінің шүрен кейбіреткен. Кристина болғаны тақпағын бұрай көңнін салып шитірірге күстенген. Позының бір аның таланы бір, үйіні мағыт, орты жылға керп отырша. Еделі тұқ жіпс, күстін жіпс, өзіргі алыңдар, туғынырғы. Марғаралысшылар үшін ағырырға әже бабалары, аға ұжылары, қарындыс бежелері, олыңайда көрікшілер келгенар. Хайпыре көрікшілер үнітін қығырты қостыры келіп, көңнелерін көдіріп алғанар. Мен позым по школыны тосқым, позым мұнды үгренгім музыкальный школыды, пазыт мұнды тоғынғым. Бұл марғыды оға көп балы, олырдың арызынды оға шақсы көңініме кірген Юрий Шалгинов. Базы оға шапсық сүлігі шатқанның ойнан Александр Трояков. Базы мұнды аршан алдыңы болған бір олығыз,
ол ат жүгірізін уға шақсы ойнан. Басқыда балалар уға шақсы прайз ойнанар. Көңіліме кіше уға көп пістің үгірішілері біз Сартака Мария Сергеевна, аның пазы Туденева Алина, Ольга Карачакова, я пазы Евгений Улыбашев, мұндығы шақсы шая шустыр я. Уға үрінді, көңілім уға көт барды, алғыс прайзына. Олғынырның ұстарын қаттық шарғыжылар, сабылық шаяш ұстарыбыз баланар. Шарғыжыларының кінезі Николай Федорович Катановтың адынан Хакас Хазна университетінің профессоры, Россияның композиторлар біргізінің кізізі Спартак Ким. Николай Федорович Катановтың адынан Хакас Хазна университетіндегі музыка колледжының үрчелері Людмила Конышева, паза Вячеслав Албычаков. Шарғышыларға уға сейдік тоғыз апарырға келістен, артықтарының артықтарын талап аларға ойлап олған. Ше, марық ол марық. Эти үзінші степеннік лауреатар Светлана Пахтаева, Айима Сульберекова, Нина Тапакова, Саника Троякова, Полвысханар. Екінші степеннік лауреатар Ариса Баргаякова, Александра Кележекова, Александр Трояков. Пастағы степеннік лауреатар Анна Балганова, Кристина Кольчикова, Юрий Шалгынов. Марахның пасхада аралышыларына Хакасшуның кибірлерін қайрылап шыққан үшін грамоталар, дипломнар, пирлганар. Пайрамын ерткен ұлы Арғамюрейді араласын күшік шаяшыларының ұстары оға пөзіксенге өспары бұсқының алынжы танықтерға кера. Олар мұның-мандар, сын шаяшылар, тақпықшылар, қайшылар болып ұстарын таптып, шоныбыстың көк тергілерін келедіп, тексі тарадып, одырарларына пек ізініз қалша. Республика сенінді ертіріл шатқан көк теревлерінің Марияның таңдағызы шары. Пазуқла на шаяшы шылтызақтарының шары түзірлерін сақтер бастар.